Yalla, boshladik. Fe'llarni yodlaymiz do'stlar. O'qiydi yaqrou, yozadi yaktubu, ichadi yashrobu, yeydi yakulu, uxlaydi yanamu, turadi yastayqizu, yuvinadi yaktasilu, kiyinadi yalbasu, taranadi yumashitu, tishlarini tozalaydi yunazifu, maktabga boradi yazhabu, dars qiladi yadrusu, o'ynaydi yalabu, yordam beradi yusaidu, tozalaydi yunazifu, pishiradi yatbuhu, xarid qiladi yatasavvaqu, gaplashadi yatahadduhu, eshitadi yastami'u, qaraydi yanzuru, yoqadi yu'jibu, yuguradi yajri'i, sakraydi yaqfizu, mindi yarkabu, ochadi yaftahu, yopadi yughliqu, ko'taradi yahmilu, tashlaydi yarmi, o'ylaydi yufakkiru, yig'laydi yabki, quchoqlaydi yu'aniqu, kuladi yaddaku, xayrlashadi yuvan